Oh my God, nag-snow na naman. Nag-start na naman ang snow. Maganda na sana yung weather eh. Hindi na siya masyadong ano yun. Do you want to go what? In the blue. What's blue? See that blue net? Oh no, we cannot go. We can't. We cannot go there. Tingnan mo yung bundok doon guys, makikita na lang yung yan. Pero hindi yan ang hangganan. He did. Oh yeah. Makikita na yung ano kasi pero nag-uumpisa na naman. Uy! Yung snow. Kipi, we go down please. Come on, let's go. Yeah? Tingnan nyo guys, nalulusaw na yung snow. Makikita na naman yung bundok. Yung itim. Nalulusaw na siya. Go, Kipi, go! Wait. My friend. Oh, you're the guy? Yeah, see the red? Okay. And the blue. I know it. Go, Kipi, go! Baba na kami. Ang layo din ang lakad namin ha. Go, Kipi, go! Kipi, go! Straight! Uh-oh. Kipi. Oops, andun na siya. My goodness. Hintayin siya dun. Allah. Nag-umpisa na naman ang snow. Diyos ko, namumanhid ang kamay ko. Hindi siya umalis.